Naaiv ih hnyangx naaiv haaix nyungc hnyangx laaix? Ih hnyangx mbaeqv gueiv mauz hnyangx oc. Wuov ih norm naaiv haaix nyungc hlaax? Ih hitv naaiv mbaeqv faah hlaax saeng-yietv. Loz-hnoi ninh mbuo zeix daaih gorngv jingc mba'ong wuov. Mv zoux mbui ov, nziaauc ndaaih lo. Naaiv mbaeqv yiem ndau Mbaanc Mbokv maah. Yiem Mbaanc Mbokv yiem ndau thôn Naa Khouc, xã Phúc Yên, huyện Lâm Bình, tỉnh Tuyên Quang. Yie mbaeqv Loz-Leiz mienh wuov, domh Loz-Leiz Sieqv Buic ov. Baanh buic mbaeqv ih waanc fuv zanx youv caaiv longh. Naaiv mbaeqv sou loz-hnoi ninh mbuo nzungh gouv zunh mbuox zeiv-fun, mv bun ndouv zinh, mv bun ndouv ndeic ndouv lo laaix. Gorngv muangx mbaeqv gorngv maah. Doic dauh mbe zinh oc, baac oc, coqv sou fienx oc, pou doic coqv qiex taux tin oc, borqc nyanc daaih mbaeqv taux winh, sou taux orn oc, jaiv zaqc zunh daaux douc guiev horc. Tin-fauv mbaeqv zaux sou nzueic tin-qouv, deic-fauv jaiv waanc nzueic lauz lorz. Yangh gen mbaeqv fungx sou maah minc qouv, suiv fouv fungx sou morngx taux. Nyanc zunh mbaeqv yaac mv bei aqv, zien horc jaav oc. Nyorx faaux liangx siouv ndouv torh lorz. Tingx wuonh mbaeqv buangh cui aqv, guiex dauh zaangc oc. Sueih hiuv duqv bei nzaaux yie dorh. Sai doqc mbaeqv hoqc sai mbaeqv hoqc doqc aqv, maaih mengh nzaangc oc. Hoqc buv ndouv zinh aqv, i duqv morc. Ndouv zinh mbaeqv cin maanc aqv, i duqv zoux nanv korv liouh daic maaih diuv horc. Buv duang mbaeqv zornc zinh aqv, naanc duqv fouv yietv zeiz taux siou yienh zeiz oc borqc. Ndouv duqv mbaeqv hingh aqv daic, se yiemx jinx aqv guiex, youc nziex sueih daaih yiemc noic horc. Jinx nyanc mbaeqv ndau zinh, maaic ngongh aqv gouv. Jinx nyanc ndau buv maaic jiu ngorc. Duqv zinc mbaeqc nquenc haiz aac, sueih zinc yie oc, corc bouc korv-lienh yienv lueic borqc. Qiemx nyanc mbaeqc zinh zaih aac, beic nyanc naanc oc, qangx nyanc taux uv maaic caeng oc lorqc. Ndouh buv mbaeqc ziec nyanc fiem duangh orqv oc, daaih qiqv jaax daaih yiem noic horc. Nyanc hanc mbaeqc zinh aac, zoih ziqv hoic maengx oc, domh ndongc njiec oc, mongh houv baav zouv torc. Ndouh buv ziec nyanc mengh sing ciouv, baav nyanc zunh siuv waaic jiu ngorc. Qiemx nyanc mbaeqc jienv baav mbaeqc jaax zoih, zoux hauh hanc oc, cingx weic junh zeiv zaangv ziuh ngorc. Yuoqc nyanc mbaeqc ei duqv waac, loz nyanc waac dingc nyanc fuqv gueix cai yunh oc lorqc. Cangx gaax mbaeqc baav bung aac, baav luangc aac tingx oc, i guaix loz nyanc aac, sutv waac dorc. Zinh ziuh mbaeqc maaih gorx aac, jaax zoih buv oc, maanc gunv jaax zoih ndouv njiec horc. Ndouv zinh mbaeqc zoux zaqc in weic buv oc, diex dorh hauh haan beic ganh morc. Dangh jaax mbaeqc daaih forv aac, yaac jinx naaiv guiex i tongx ciangh gueiv orm duang oc borqc. Zoix seix mbaeqc yiemc sienx aac, loz nyanc waac luangh daaih goiv fingx nziex caa ngorc. Yietv zaih mbaeqc ziouc sueih aac, naanc duqv nzuonx oc, sueih liuh buonv zeqc aac, yiem noic horc. Mongc buv mbaeqc yongh waac se naanc duqv fouv, saeng eix zornc zinh aac, cingx duqv dorc. Yietv gorx mbaeqc ndouv aac zinh, juov gorx waaic seix zaangc yienh ziangh aac, jinx ziex dorc. Qiex jiemv mbaeqc zinh nyaanh se yuangc yiem njiec, Yietc caangh yietc ndiqv mbaeqv jin yiem oc lorqc. Baamh cuotv mbaeqv dienx faanv aav njiec, maaz guotv aav ciangh maauc aav tong yiem oc morc. Maaih nzaic mbaeqv yiem njiec aav mauc nzaic kuv, goiv hiongh wienc jitv mbaeqv nimc laanh aav torc. Zoux gong mbaeqv zornc zinc aav cing weic buv, gaengh cun siou nzaeqv mbaeqv yiem caangh ngorc. Nzueic tin mbaeqv bun paaiv aav, youc maengx zoux qaqv leiz maaih gong guv dorc. Sou daaih mbaeqv kuinx luangc, tiqv kuv waac, tingx nyanc norqc, jaav huaangv mbaeqv i caangh ngorc. Hiaaux dorngh mbaeqv aav korv-leic aav cing weic gueiv fiou fiem, mbeux ndouv mbaeqv zaanv gong korv. Hiuv lai mbaeqv aav ziangh nyanc, beih zaanv aav tuix, i duqv waaic fiem guaax nyieqc borqc. Maaih cien mbaeqv maaih ceqv aav, guanh kan aav taux mouc cien, mouc ceqv hanc njiec ngorc. Cin nyinh mbaeqv maanc waac, se juangc yietv aav zeiv oix, tuix njiec faam-toiv guaav daaih lorz. Diuh nzungh gouv taux naaiv liuz, muoz-doic lungh ndiev mienh muangx gaax, haih benx muangx kuh muangx mbuo yie tim deix oc. Wuov baeqv meih ga'hlen dauh, dauh muoz-doic naaiv. Orv, yie ga'hlen dauh la'mbaeqv wuov, mbuo muoz-zaeqc muoz oc.